Sine moj, mogu li te tako zvati, iako sam ti otac? Za dozvolu te molim, tebe koji si od ljubavi dar. Ja i tvoja majka smo bili sretni, bio si naš ponos, naš car. Kada te vidje na bolničkom prozoru, u bijelom zamotuljku, u snu, zauvijek si zarobio moje srce, a danas te molim, iz blata u koje si me bez milosti bacio, molim da budeš moj sin, da mi samo pružiš ruku i ukloniš tugu sa lica, posljednji put da me ispratiš na put bez povratka. Kaži mi, ti si moj babo. Eto, bit će dovoljno da lice zasja, majci svojoj da olakšaš boli. Iako si nas odbacio, naše srce te još uvijek voli. Ne daj da nestanemo kao sjene. Imaš oproštaj od majke i mene, jer ljubav roditelja je nemjerljiva. Vole i kada ih djeca odbace, riječima ranjavaju u srce. A zar babo može protiv svoje krvi? Majci možeš čupati srce, ali djecu iz njega ne. Eto, sine, ovo je posljednja poruka. Ostavljam ti nešto u amanet. Nije puno, ali bit će dosta. Ponekad nazovi roditeljima rahmet, posebno majci koja je bila tija. Ako se sjetiš, sine, šapni tiho El Fatiha. Volimo te puno.